Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwana, tikamati chiyembekezo, chiyembekezo chimene akuyembekezera inu bwana, mwakhala maunduna osiyanasiyana. Anakuyitanani ku Anti-Corruption Bureau kukakuunikani ngati munasokoneza mboma, sana kupeza wantambala imene munadya inu mboma. Bwana, anthu enawo akuyenda ndi mabelo mthumba, koma inu muli clean, kusonyeza kuti chiyembekezo cha Malawi, munthu amene akuwafunira zabwino muno Malawi ndinu nokha bwana. Bwana, zinthu zina zayesaona, anthu awo amati aone zina, makamaka kuno kuNkhotakota amati tione zina, koma tizione zina agula thumba la chimanga 100,000. You you bwana, ndiwapemphe a first vice president achipani cha UDF, Bambo Rahim Elias, kuti apereke moni. Zikomo kwambiri bwana. Bwana. U UDF UDF, koma zikumveka, zikumveka. Kumpoto, kumwera, nanga pano palinga Atupele Muluzi, sindikumvani uku, sindikumvani uku. Manja mwamba amene akufuna Atupele Muluzi, manja mwamba. Tatsimikiza atsala miyezi 4, mwana wa mkango alamulire, UDF ilamulire. Chipani chokhacho chimene chalamulirako ndi mwamtendere m'Malawi muno, osachotsedwa ndi Malawi, chipani chimene Malawi sanachivotera kuchotsa mboma, chipani chimene chinachotsa Malawi Congress Party pampango, chipani chake ndi chiti? Gwirizano uli pakati pa inu iwona patupele. Zinthu zitani? Zinthu zitani? Adatinamiza fetereza ochipa. Pano fetereza alipo ochipa? Shuga wapadwangwa pano tukula ndalama zingati? Kuti tipike soya pieces opanda mafuta, mtedza olima ku Malawi kuno. Amayi ndi abambo, kodi uno si msonkhano, koma ndi msonkhano woyimayima. Ine ndayimisidwa pano ndadzuse bwana, si choncho? Komanso ine ndine mwana wanu wakuno, wakulinga kuno, chidzukulu cha Abitikasi wakukombo. Mukangoponya inu Nkhotakota lakhalako ndi vice president, ulendo uno siyakhala naye. UDF imakondera anthu aKhotakota. Muli ndi vice president wochoka kuti? Musaponye ayi, timu yake ndino yachinyamata. Mukafufuza zipani zonse m'Malawi, chipani chimene chimakhulupirira anyamata ndi chitili. Izi si za 2063 ayi, izi ndi zapano. Tsogolo lathu ndi liti? Lino likuyamba lero, likuyamba ndi mnyamata ono Atupele Muluzi. Mosataya nthawi, ndikudzutsireni pangolini. Akondeka mwana wa mkango amene akutenga dziko lino pa 16 September, Right Honorable Muluzi. Nkhotakota, konzekani. Right Honorable Muluzi. Ndikanena kuti kumpoto, mundiyankhe kuti Malawi. Kumpoto? Malawi. Kumpoto? Malawi. Kumwera? Malawi. Chigawo chino chapakati? Malawi. Ndikanena kuti dzuka Malawi, mundiyankhe kuti dzuka. Dzuka Malawi, dzuka. Dzuka Malawi, dzuka. Dzuka Nkhotakota, dzuka. Olemekezeka Mai Angela Muluzi, olemekezeka Vice President wa chipani chathu cha UDF, Honorable Rahim Elias, olemekezeka Honorable Secretary General Generino, Honorable Generino Lehman, Honorable Aisha Adams, amene muli a First Deputy Speaker or Second Deputy Speaker komanso President wa amayi, Honorable Twaibu amene muli pano, amene muli President wa chinyamata kuchipani chathu cha UDF, Honorable Abubakar Mbaya ndi ma members onse a National Executive Committee, Honorable Regional Governor, atsogoleri aku district, amayi ndi abambo, moni nonse. Kaya muliko bwanji ka? Ndamva, ndamva, koma ine kubwera tsiku la lero, ndisanalankhule mawu amene ndabwerera lero, ndikufuna ndikuwuzeni kuti ndakusowani kwambiri, komanso mukhale mukudziwa tsiku ndi tsiku kuti I love you. Ndimakukondani kwambiri kwambiri. Koma lero sindimukufuna, ndine munthu wokhumudwa kwambiri. Kukhumudwa kwa ine mpaka na ndakwiya mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Zinthu sizili bwino konse mmene ndikupita. Mayi ndi abambo, Amalawi ali ndi mawu. Chimene chavuta mdziko muno ndikukwera kwa katundu tsiku ndi tsiku, kusowa kwa makobidi komanso njala. Kwina kulikonse mene ndikupita, anthu akudandaula njala, kusowa kwa makobidi. Pa Chingerezi angoti no money, no food. No food, no money. No money, no food. No food, no money. Amalawi akudandaula kuti zinthu sizili. Nkhani ya njala kunonso ndayimva kuti Nkhotakota mukugona ndi njala, mukudya, mukudalira kudya maungu, mukudalira maungu. Komanso 2020 ndinabwera konkuno, komanso 2019 inayankhula kwa Malawi kuti, "Amalawi, chonde musampatse munthu amene alibe experience kuti ayendetse dziko, mukumana ndi mavuto." Ndinalankhulanso mawu konkuno kuti basi sungampatse Lenala, mukampatsa Lenala basi ayikwetsa. Dziko la Malawi, 2020 munampatsa Lenala kuti ayese basi. Lero basi ija ayikwetsa. Lero Malawi wa lero, no money, no food. Nkhani imene ilili pano sichina iya, pali zinthu zitatu zimene tiyenera kulimbana nazo: kusowa kwa makobidi, kukwera kwa katundu tsiku ndi tsiku, ndi kusowa chakudya. Zimene Amalawi akufuna kuti tikonze choyambirira ndi zimenezi. Ine ndimakhulupirira, amayi ndi abambo, in leadership, utsogoleri. Ngati pa dziko palibe utsogoleri, pamapezeka kuti anthu alibe chakudya, anthu alibe makobidi, katundu angokwera mtengo tsiku tsiku. Koma mtsogoleri mumfuse, alibe solution, that is not leadership. Choyambirira, amayi ndi abambo, ndikukhala ndi chakudya. Ngati sunalime bwino, ukhale ndi makobidi kuti ukagule chakudya. That ichi chimene chofunikira kwambiri pa mtsogoleri. Zinthu mdziko muno, amayi ndi abambo, zafika povuta kwambiri ndi chipwirikiti. Mwachitsanzo, tikukamba za zinthu ziwirizi, zitatu zimenezi, koma tikudziwanso kuti madera anthu ambiri, madera ambiri mdziko muno, akapita ku chipatala sakupeza mankhwala. Anthu ambiri mdziko muno, madera ena, akulephera kumwa madzi abwino. Leadership, amayi ndi abambo, utsogoleri ndi wofunikira kwambiri. Izi zikuchitika mdziko muno, izi zikuchitika mdziko muno, amayi ndi abambo, tikapanga mistake inanso pa 16 September kuti awa abwererenso alamulenso dziko lino, tiyembekezerenso zaka zina 5 tikukumana ndi mavuto ngati amene. Ine ndabwera kuno kunkhotakota, sichoncho? Ndakamba kuti konse mene ndikupita anthu akukamba nkhani ya njala, nkhani yosowa ndalama, nkhani yokwera katundu tsiku ndi tsiku, sichoncho? Dzana dzanali boma lalankhula kunena kuti iyayi, Amalawi ali ndi ndalama, akuti kuli matriliyoni matriliyoni kuli nazo zingozungulira. Ndikufunseni kuno kunkhotakota, kapena kuno muli bwino? Kapena kuno muli bwino? Ndemundiuze nokha. Ine ndipemphe wachinyamata modzi, mzimayi modzi, msungwana modzi abwere pano afotokoze, dziko limve. Mayi, tabwerani mayi, bwere msalankhule. Hey, Mike. Mike, Mike, Mike. We can't hear, we can't hear. Mukolokoze kuti amve bwinobwino, inu imve bwinobwino, kuchera dzina la agogo umene mukuchokera. Haleluya mpingo. Kuchisomo cha ine ayi. Kwamana malenga kumwamba Kuchokera zaka ziviri ninjaleta yoka Bwana bwana amalimative msangalize sichonjazina wamazopesa chifuni zopesa chifuni chimanga kula idanimale kwa machozi baba chapita ni maji chimweyo baba kutokera twangazi mpaka na Salina wote kumuka hata apoliseso apoliseso arunidadaulira siyini kumbuyi kuti amalembo kaliiwakoaa Za ulimi, ife kuno tinawuzidwa Malawi kuti fetereza tizigula 4950, koma lero fetereza mukugula mtengo wanji? Kuno zingati? 180, 130, sichoncho? Mavuto ndi ambiri, koma mundilole kuti ndipemphe wachinyamata alankhule kwa chinyamata. Ase kumapeto wanyamula mbendera, tabwera uzalankhule. Akudikira ameneyo, ndipemphaso afike ase ase. Utchule dzina komanso umene ukuchokera. Dzina langa ndine Chimwemwe Python Panda. Ndinachokera mudzi mwa Malasa, kupi na agriculture uko. Inewo ndalima pano kuimira chinyamata zanga wonse apo. Tumalafika apa nisanaje. Njala ndalama kula tsuku kusowa. Nikukhulupirira kuti pafika pa 16 miyezi 3 yatsalayi zinthu zisintha. Tisamala kuvotera kacha kakhale malamulo tikapatsa president awa. Ufulu wathu wafika. Chonde chonde, chinyamata zanga, tigwire ntchito kwati kukwakhala usozochita tuledzera mpitala ku South Africa, ndalama tilibe. Chonde chonde, kuvotera tisamale, tiwapatse ufulu wathu wafika kuno. Timakamba ngolo makhani ndalama mbuyo mungu mapano sindikumaja ologaga kusowa. Zikomo, zikomo. Zikomo kwambiri, Chimwemwe. Amayi ndi abambo, tikosa kukhala kuti tipereke mpata kuti anthu ambiri alankhule, koma uthenga ndi umodzi, uthenga ndi omwewo ndithu, kuti zinthu sizili bwino dziko. Monga mukudziwa, mukazifunsa nokha, kodi chifukwa chani lero zafika mmene zinthu zilili, kuti musowe ndalama kuti mpaka na mugule sopo, sopo wa Ufresh anali 100 kwacha, pano mukuma ndalama zingati? 500, 1000. Nanga shuga mkula ndalama zingati? 5000, 4000 kapena 5000? Nanga taona, nanga mafuta ophikira lero, mafuta ophikira tangati akukwanisa kula mafuta ophikira? Amayi ndi abambo, nthawi imene UDF imatenga boma 1994, timvane bwinobwino chifukwa achinyamata samvetsetsa bwinobwino. Nthawi imene UDF imatenga boma 1994, makampani onse akuluakulu, mabizinesi onse akuluakulu anali m'manja mwa boma. Zonse zinali m'manja mwa boma. Amalawi analibe ndalama, ndalama zinali kuboma konko. Mene inabwera UDF, tinatsekula economy ya Malawi, ndi pamene Amalawi ino anayamba kupanga mabizinesi osiyanasiyana. Kuno kunkhotakota ena kugula maminibus, ena kugula mabizinesi osiyanasiyana, ulimi. Ife a UDF timakhulupirira kuti chuma chiyende bwino. Ndalama zikhale ndi anthu. Amalawi akhale ndi makobidi. Ndiye nchifukwa chake nthawi yathu tinakwanitsa kuti Amalawi akhale ndi ndalama. Ife timakhulupirira kuti chuma chiyende bwino ndekuti uli ndi bizinesi kapena ulimi ukuyenda bwino. Atupele akunena kuti Amalawi akhale ndi makobidi mthumba, osati zimene zikuchitika pano kuti ndalama zonse zili kuboma. Lero azimayi, azibambo, zoona muzipita pamzera muzikapempha chakudya? Chimenecho ndi chiulemu? Mzibambo, azibambo amene muli pano, mupezeke mwachena bwinobwino, ndipo mamawa muli pamzera, akazi anu ali kupambuyopa, mwana wanu ali pambalipa. Mwanayo akulemekeza? Akazi anu akulemekeza? Amayi ndi abambo, ife tikufuna mzibambo azikhala mzibambo, kuti mzibambo akhale mzibambo kapena mayi kuti akhale mayi, akhale ndi kobidi mthumba. Ndalama, amayi ndi abambo, ndi chinthu chofunikira kwambiri. Mwina simukudziwa, sikuti dziko la Malawi ndi dziko losauka, koma vuto mmene tili nalo mdziko muno, atsogoleri ife andale kuba. Ife atsogoleri andale tikuba mabiliyoni ndi mabiliyoni, ndi zimene zikusokoneza dziko lino. Atsogoleri andale tibwera nthawi ya kampeni ngati imeneyi, tikunamizani ye, tikugulani T-shirt ndi nsalu, tikatenga mpando osaonekanso. Ndi zimene zikuchitika mdziko muno. Kubwera kuzakunamizani kunena kuti muzagula fetereza 4400, lero sakuoneka. Ine, amayi ndi abambo, ndakuonetsani 20 years pamene ndakhala mundale, 20 years ndayendetsa maunduna akuluakulu, simunamvepo Atupele kuti wasolola even one tambala. Simunaonepo Atupele akuyenda ndi belo mthumba, chifukwa ntchito yanga, nkhondo yanga ndikumenyera inu, chifukwa kulira kwa inu ndikulira kwa inu. Timvane bwinobwino, chifukwa ndikudziwa kuti zinthu sizili bwino mdzikomo, chuma sichili bwino. Kodi nanga ngati pasowe munthu okumenyerani nkhondo, akumenyerani nkhondo ndi ndani? Akumenyerani nkhondo ndi ndani? Nje ine ndikubwera poyera kunena kuti pa 16 September chaka chino zinthu ziyenera kusintha muno Malawi. Iyi ndi movement kuti tisinthe utsogoleri ndi kachitidwe kake mdzikomo, Amalawi akhale ndi makobidi mthumba, Amalawi akhale ndi chakudya, Amalawi asamapezeke kuti mitengo ndi katundu azingokwera tsiku ndi tsiku. Izi zitheretu, amayi ndi abambo, because payenera kuti tikhale ndi utsogoleri. Amayi ndi abambo, ine monga mukudziwa, achinyamata ana chimwemwe alankhula panopa, tikamayang'ana kwambiri kuti tikudalira zonse kuboma, ndekuti ndi zimene zikuchitika masiku ano. Ndipereke chitsanzo, achinyamata, NEEF imene NEEF tikumva kuti panali 300 billion. Tikanatenga 300 billion imene ija kupereka ku banki kuti muzipita mukakongoze ndalama zimene zija ku banki pa interest yochepa kwambiri. Sitikanaona mavuto ambiri kwa chinyamata, koma ndalama zonsezi azisunga kuboma. Mukafuna kuti mukapeze ngongole, anthu kotakota ndi angati amene mwatha kupeza ngongole? Ngati ndokhaokhawo angoseweretsa ndalama. Nde ife tikunena kuti boma, kuti dziko liyende bwino, ndalama zisakhale ndi boma, zikhale ndiya business first, mabizinesi patsogolo. Tikamakamba mabizinesi, tukambaso ulimi. Alimi alandire fetereza amene ayenera kulandira fetereza mu September, osati muzilandira mu March, May, kapena usapezanso fetereza. Pali zinthu zambiri, amayi ndi abambo, zimene zikhoza kukonzedwa ndi utsogoleri. It's all about leadership. Ndiye chifukwa chake mukuona kusiyana kuti zaka za mbuyomu mumakwanisa kugula shuga, fetereza, mafuta ophikira, sopo, sichoncho? Ndiye lero wabwera utsogolero, zonsezi mukukanika. Ndiye Atupele akunena kuti choyambirira tichotse mavuto amene mavuto tikuwadziwa. Ndiye ndikufunseni, abale anga, mundiyankhe nokha: kodi mavuto amene tikuwaona muno m'Malawi, kusowa ndalama, kusowa chakudya, kukwera kwa zinthu, kodi nanga tipange chani pa 16 September 2025? Anzanga kumbuyoko, mundiyankhe, chifukwa ngati mukufuna, mukhoza kupitiriza mmene zinthu zilili. Ngati mukufuna 5 years ina tizalankhula nanso 2030, nkhani yomweyi, mudikirenso 5 years ina, chifukwa ena akuzitengera zibwana. Izi sizibwana, amayi ndi abambo, ndi miyoyo yanu. It is your life. Mukasankhako, mukasankha molakwika, 5 years idutsekaye ambulance. Mukasankha molakwika, abale anzanga, mundimvetsetse bwinobwino, 2020 nakupatsani mawu, chonde musapange mistake. 5 years ikubwerayi mumva kuwawa. Pano ndabweranso kuzakupemphani, abale anzanga, chonde, chisankho cha pa 16 muonetsetse kuti mukusankha tsogolo lanu. Voti yanu ndimene ikhoza kuthetsa njala. Voti yanu ndimene ikhoza kuthetsa katangale. Voti yanu ndimene ikhoza kupangitsa kuti mukhale ndi makobidi. Achinyamata amene muli pano, makolo anu 1994 anauzidwa zomwezo. Voti yawo ndimene inabweretsa sukulu yaulere muno Malawi. Voti yawo ndimene inabweretsa starter pack. Manyumba ndi manyumba amalandira fetereza ndi mbewu. Voti yawo ndimene inabweretsa ma radio stations. Voti yawo ndimene inabweretsa ma television muno Malawi. Voti yawo ndimene inabweretsa mabizinesi osiyanasiyana muno Malawi. Nde ulendo uno voti yanu ikhoza kusintha tsogolo lanu. Tikupana bwinobwino? Ndiye posankha atsogoleri, muziyang'ana mbiri ya mtsogoleri. Ngati mtsogoleri ali ndi mbiri yosololasola, musazandifunse, musazandifunse. Ngati mtsogoleri ali ndi mbiri yosakhala bwino ndi anthu, Musazandifunse. Ngati mtsogoleri ali ndi mtima osasamala, alibe chidwi ndi anthu, musazandifunse, chifukwa zimene zikuchitika mdziko muno lero, amayi ndi abambo, kupha tsogoleri, tsogolo lanu, kuti muzigona ndi njala. Amayi ndi abambo, ndikudziwa amayi, azimayi, azibambo amene mulipo, ine ndimachita kulira misozi. Dzana dzanali nali mu stolo, naona amayi ena ananyamula basket chonyamulira eti, ndi anagula ufa pang'ono, anagula mafuta ophikira, osati kugula ndikotero, koma anasankha eti mafuta ophikira, sopo, shuga ndi ndiwo. Atanyamula kuti apite akalipire, then angoona angoyima mayi aja, angoyamba kulira, kungoyamba kulira misozi. Ine kupita kukafunsa kuti, "Ah, mayi, bwanji?" Akuti, "Ah, ndalama siyikwana. Kodi ndisiye shuga? Kodi nanga mawa ana phala ndi tiyi amwa bwanji? Apita bwanji ku sukulu? Kodi ndisiye mafuta ophikira? Kodi nanga ndiwo ndikazinga bwanji? Kodi kapena ndisiye ndiwo? Kodi madzulo ano ndikadya chani? Banja likadya chani? Kodi ndisiye chani pamenepo?" Zonse zofunikira, si choncho? Ndi moyo wa masiku ano. Kaya munthu wakumudzi, kaya munthu ku town, ndi Malawi watsopano, ndi amene Malawi wa lero, ndi amene tikuchita kusankha. Kodi lero tikwaniritsa kugula chani? Amayi ndi abambo, uyu si moyo, uku sikukhala Malawi. Amayi ndi abambo, si dziko losauka. Takhala ndikukuwuzani kuno kuNkhotakota nthawi yayitali, Malawi is not a poor country. Vuto ndi utsogoleri, vuto ndi utsogoleri. Ndikuvana bwinobwino? Vuto ndi utsogoleri. Anzathu pa Zambia pomwepa sakukumana ndi zimene tikukumana, Tanzania pomwepo sakukumana ndi zimene tikukumana napo. It's all about leadership, utsogoleri. Ndikuvana? Nde ine kubwera kwa lero, uthenga amene ndikufuna ndikusiyireni ine, ndakumvani, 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 komanso ndakuonani, ndakuonani kuli ndi mawu kuti zinthu zisinthe mdzikomo. Ndikufuna ndikutsimikizeni, amayi ndi abambo, kuti Atupele sali yekha. Masiku akubwerawa mudziwa nonse kuti Atupele sali yekha. Pa 16 September ndikufuna ndikuwuzeni kuti wina afune, wina asafune, koma ili ili kusintha. Kuno ine ndimakhulupirira kuti Malawi ndi mmodzi. Sindiyang'ana mtundu, sindiyang'ana chipembedzo. Ine mene ndayima pano, mayi anga akulilongwe kumtsinje, ndine Mchewa. Bambo anga kumachinga, ndinenso wachiyawo, tikupana bwino bwino. Kumpoto ndi achibale. Central Region ndinenso ndanena kuti ndine njani, sangandiseweretse. Ife timenya campaign, campaign door to door, osagona. Ndiye ndikufuna ndikulimbikitseni mitima nonse, amayi ndi abambo, kuti lero tinangobwera kuzakupatsani moni, kuzangopereka uthenga ufunikira kuti Nkhotakota mukonzeke, tibwera bwinobwino, tizayende limodzi. Pali madera ambiri amene akufuna kuti ndikayendere. Musadandaule, Atupele alipo, komanso Atupele akhonza. Tagwirizana, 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 tagwirizana. Amayi ndi abambo, zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.